Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans 7 Zilyet. Dan bilten tanto, en group peser Glacis in zwenn ansanm pour kree zot prop lasosyasyon avek bi regroup e defann lentere bann peser sa distrik. Swivan en vizit ki in fer Port Glaud e Grand Anse Mahé, Konsey Rezyon Waes pe demann lotorite konsernen pour adres sa sitiasyon linondasyon lo bann laferm Port Glaud. Iran in anonse ki i pa pou respekte ankor serten parti sa lagreman ki enpoz restriksyon lo son progranm nikleer. Bilten an detay, en nouvo bazar, lasose e ice plant i parmi bann nouvo fasilite ki peser Glacis pou benefisye avek byento. Konstriksyon sa bann nouvo fasilite ti ganny anonse pandan lansman nouvo lasosyasyon peser Glacis ki ti fer yer apremidi. Plizyer lannen bann peser Glacis in vwar zot san en bazar pour vann zot pwason e san en landrwa spesifik e an sekirite pour kit zot lekipman. Me avek sa nouvo proze, sa i ekspekte sanze. Sa nouvo fasilite ki gouvernman i ekspekte pe al konmans konstri, i konpri en bazar, lasose, ice plant e osi fasilite toilet. Nou pe anmenn latest concept ki nou annan konsernan sa proze. Nou met devan zot, nou ava diskite, e si zot satisfe avek, apre nou ava fer plan final, nou anmenn kot lotorite plan, enn fwa nou ganny approval pour sa proze, then nou ava demare. Nou swe se pour nou konmans sa proze sanmenm sa lannen. Finansman atraver fon Linyon Eropeen, atraver SFA, nou ava mobiliz fon pour nou kapab enplimant sa proze. Sa nouvo fasilite i ekspekte ganny fer lo sa bout later obor Glacis Beach Shop, en landrwa ki deza ganny frekante par bokou peser. Lapes i enn bann sours alimanter pli enportan e Sesel konman en pti leta zil ki antoure avek lanmer, i depan bokou lo lapes konman en sours reveni. Dan zefor pour kree en lendistri lapes ki soutenab, bann peser Glacis in zwenn ansanm e kree zot prop lasosyasyon avek bi pour reprezant, defann e protez lentere bann peser distrik Glacis. I fasil dir soutenab, me ki mannyer nou pou arive fer li? Si nou zis dir pa pou zanmen vini soutenab. E nou, nou annan lide pour konmans empower nou bann peser atraver ledikasyon, me selman nou anvi ariv pli lwen ki sa avek ledikasyon. Nou anvi konmans depi dan lekol, akoz se depi bann zanfan ki demen i vin peser. Si depi konmansman nou pa met bann lide pratik soutenab dan zot, demen zot pratik lapes iresponsab. An tou, i annan 11 manm lo sa lasosyasyon. Son vis chairman, Cliff Morel, i dir ki sa bann nouvo fasilite pou anmenn en diferans dan fason ki bann peser Glacis pe lapes aktyelman. Nou pou arete pous kannot toulezour. Nou bato pou reste lo mouyaz, parey lo bann lezot distrik i annan. Nou annan fasilite nou masin ki nou savoye, nou met lo nou likou. Bor lanmer pou anmenn kot nou vye store, nou pa arete, nou pou ganny tou nou keksoz, nou kapab met nou bato lo mouyaz, nou fasilite toilet, akoz la nou napa tousala. Glacis i en kominote peser avek plis ki en senkantenn dimoun diferan laz ki pe lapes konman en metye. Sa i osi konpri madanm. Zisteman, Msye Morel i dir ki rol lasosyasyon peser Glacis se pour regroup sa bann endividi e anmenn zot bann konsern devan. Nou annan bann proze ki dan lepase ki gouvernman in met ater, i pa'n zanmen realize, nou ti napa sa lafors. La nou'n fer en lafors ki nou kapab anmenn devan pour nou kapab met devan gouvernman pour fer bann proze ki zot ti deza pe progranmen pour realize. Akoz Glacis, pandan tou sa bann lannen, napa nanryen ki'n marse lo kote peser. Pandan 2 an, lobzektif bann manm lasosyasyon peser Glacis se pour anmenn en diferans dan lavi bann peser. Manm Konsey Rezyon Waes pe demann avek lotorite konsernen pour adres sa sitiasyon linondasyon lo bann laferm Port Glaud, sitiasyon ki pe fer fermye fer gran pert ekonomik pandan sezon lapli. Manm Konsey Rezyon Was ti fer sa demann swivan vizit ki zot ti fer Port Glaud e Grand Anse Mahé yer bomaten. Konstriksyon en fasilite sportif rezyonal e en sant biznes i parmi bann propozisyon ki manm sa konsey in fer. Manm Konsey Rezyon Was ti osi vizit plizyer proze semen e lakaz. Manm Konsey Rezyon Was ti konmans zot vizit dan distrik Port Glaud, kot proze lakaz Forêt Noire. Sa proze i tonm dan kad konstriksyon 24 lakaz dan 24 distrik dan 24 mwan. I annan 25 unit trwa lasanm ki pe konstri. E sa i zis enn parmi plizyer proze lakaz ki sa group dimoun ti vizite. Apard proze lakaz, manm Konsey Rezyon Was ti osi vizit proze semen Port Launay La Grotte, en proze ki pe elarzi semen depi Port Launay ziska Cap Ternay. Proze inisyal ti konmanse an 2017 e premye faz i ekspekte konplete dan 2 mwan. Manm Konsey Rezyon Was ti osi profite pour koz avek bann zabitan, parmi de fermye. Msye Xavier Sparon i en travayer lo Port Glaud Farm, laferm kot zot plant sirtou papay ek tomat. Msye Sparon i dir ki i annan plizyer lannen depi ki zot pe fer fas avek problenm linondasyon lo laferm, sirtou pandan letan lapli. Problenm i konmans depi la, prezan la fodre nou fer drenaz isi devan, ki nou kapab koup lot kote, ki delo i ava ale. Konpran? Akoz isi nou deza annan nou 2700 pye papay, get papay i reste nou. Tou papay in mor tou. Tou sa ou plante i mor, i noye. Pa nanryen. E par egzanp, ler zot, nou konnen zot servi bokou, fer bokou pert, en? Zot fer pert, e ler ou'n envesti, ou bezwen ganny en rannman, ki mannyer pou pase, eski ou pe... Be nanryen, nanryen, personn pa ed nou. Lagrikiltir i vini, siporte, i konte konbyen in noye, konbyen isi laba ki'n mor, nanryen, personn pa ed nou. Msye Guito Waro, i osi en fermye e i annan son prop laferm. E li i plant sirtou tomat, bred, leti e konkonm. In koz lo plizyer difikilte ki pe gannyen pour ganny loan pour amelyor fasilite lo son laferm e mankman resours, sirtou legren. I dir ki li osi rankontre problenm linondasyon. In koz lo lasirans ki fermye i sipoze gannyen pour kouver pert, me dir ki pour li sa pa vreman fer sans. Mwan enn bann premye dimoun ki benefisye avek sa. Zot in vini, in evalye plantasyon, ti en sonm ase rezonnab. Me ler lapli tonbe, vini noy tou, ler pou pey ou, peanuts. Pa konbyen al pran lasirans. Pa al pran lasirans. Ou annan loan pou peye, plito pran larzan ou invest pou pey ou loan. Si lapli vini, gro lapli monte, akoz mwan mon annan de problenm mwan. Mon annan delo sale, apre annan gro lapli, pa konbyen pey lasirans. Apre ou pa pou ganny nanryen an retour. Nou pou fer kontak avek Minister Lagrikiltir pour dir zot, pour dir sa bann zot, zot annan en problenm. E la, sirtou nou dan sezon lapli, ki zot pe demande sa de fermye laba? Zot pe senpleman demande ki gouvernman i vini, i angaze, i ouver sa gran rigol pour ki delo ler i vini, i sorti ale. Se tou ki zot pe demande. E apre, ler zot pe ganny afekte osi, konman en dezyenm pwen, se ki at least i annan sa sipor finansyel pour ed zot, pour zot kapab kontinyen. An sortan Port Glaud, manm Konsey Rezyon Was ti vizit distrik Grand Anse e laba zot in pas kot laplenn ek kort. In annan propozisyon ki en sant sportif rezyonal i konstri dan sa landrwa e i osi annan propozisyon ki annan konstriksyon en sant ki ava akey bann zenn ki ti a kontan devlop zot talan artistik. In annan propozisyon ki en sant biznes i konstri dan sa landrwa kot ansyen stasyon BBC, keksoz ki manm konsey sa rezyon i dir a san dout desantraliz plizyer servis, keksoz ki a benefisye pa zis zabitan Grand Anse, me osi dimoun dan lezot distrik vwazen. Me selman letan mon'n ekout sa bann konseye avek son chairman, rapor pour mwan i pli enportan. Sa rapor final i pli enportan pour vwar kwa ki arive avek. Mon pa ti a kontan ki sa rapor i al lo shelf, i ganny lapousyer lo la, me ki bann lide i ganny adopte e devlope pour vwar kwa ki nou kapab fer pour satisfer nou bann zabitan o nivo distrik. Konsey Rezyon Was i konpri reprezantan distrik Port Glaud, Grand Anse, Baie Lazare ek Anse Boileau, e manm sa konsey in deza vizit le de lezot distrik, savedir Baie Lazare ek Anse Boileau oparavan. E apre zot vizit, zot ekspekte prodwi en rapor e soumet avek lotorite ek minister konsernen. Direkter Zeneral Ladministrasyon Sekirite Maritim, Kaptenn Joacin Valmont, in dir ki van swet in fini rantre e pe demann dimoun ki pe al lo lanmer pour pran tou prekosyon neseser. nou annan lafet 15 Out ki pe vini. E byensir, nou annan move leksperyans, mon kapab dir, pandan enn de levennman 15 Out. Alor, nou bezwen prepar nou sa lannen, met pare. E mon ti a kontan profite, konman ou'n demann mwan sa kestyon, lans en lapel pour nou bann seafarer, nou bann dimoun ki pe al lo lanmer, pour pran prekosyon, akoz 28 e lanmer i serye li, fodre nou pran li serye, e bann pti bato sirtou ki pe fer sa traze between Mahé, Praslin, between Praslin, La Digue, bann pti bato sirtou pour sa bann dimoun, konmans sansibiliz zot lekor, pran prekosyon, met zot life jacket, akoz en life jacket i kapab sov ou lavi. Diferan lazans ki enplike dan sekirite maritim in swiv en formasyon lo odit. Sa i a permet zot pli byen fer lenspeksyon lo bato e lo por an zeneral. Sa formasyon in fer boner sa semenn par de fasilitater sorti kot Quality Management International ki baze Lanmerik. Avan en bato i antre dan por, zot pas dan diferan prosedir, e i annan bann zofisye ki mont abor pour fer lenspeksyon. Sa lenspeksyon i en form odit kot zot gete si napa nanryen ilegal abor e si tou dokiman i annord. Odit i osi ganny fer lo por kot tou tranzaksyon i deroule. Pandan 3 zour sa semenn, bann zofisye sorti kot diferan lazans parey SPDF, Ladministrasyon Maritim, Lotorite Por ek SEYPEC, in swiv formasyon lo odit baze lo kod sekirite pour bann fasilite por ek tou bann bato ki antre dan por. Kaptenn Inderjit Arora ek Julius De Silva pe fasilit sa formasyon e zot sorti kot lakonpannyen Quality Management International ki baze Letazini. Kenneth Kilendo i en Port State Officer. I santi ki sa formasyon pou dan son benefis. Ler bann ongoing vessel i vini ki sorti bann port from outside, parey lezot pei, mwan avek en lot mon koleg, Kaptenn Mark Waro, nou ale nou fer bann port, nou enspekte bato si i compliance avek pour vin isi. So, avek sa course ki nou pe gannyen la, i pou ed ou pour pli vizilan, be it lo bato ouswa from lo por li menm. Prezidan lakonpannyen Quality Management International, Kaptenn Inderjit Arora, i dir ki enportan pour enterpret bann regilasyon sekirite byen. Kaptenn Arora i azoute ki lodit ki ganny fer byen i a permet zot devlop en pli bon sistenm sekirite. A good system will enable even an absolute idiot nincompoop to manage for a very long time. So therefore, we must invest in our system. And how do we invest in the system? By using the PDCA cycle. Plan well, implement it well, come to the check stage and monitor your system, get the inputs, then go to the act stage where the top management, senior management reviews the system. But what do they review based on? On the check stage. If the check stage is not well planned based on the audits, objective auditing, good inputs, well-trained auditors, auditors who have studied ISO 9001, auditors who have studied various ISO standards, but definitely ISO 9001, 19011, and in this case, the ISM code for the maritime safety and the ISPS code for maritime security. And I think your country is very conscious of it. Direkter Zeneral Ladministrasyon Sekirite Maritim, Kaptenn Joachim Valmont, i dir ki en tel formasyon i neseser pour evalye kapasite imen pour asir bon nivo sekirite dan por. Annefe, i pou annan en legzamen, si zot pas, zot pou ganny sertifye. E sa sertifikasyon ki zot pou gannyen, annefe, i enternasyonal. Zot pou kapab servi pour al fer travay anywhere ki zot santi. E par kont, lokalman, i pou ed Port Authority pour zot kapab fer zot menm bann, zot apel sa self-assessment avek zot port facility. So, i pou ed zot menm Port Authority e nou menm, Seychelles Maritime Safety Administration, konman sa lotorite ki oversee ISPS code pour por, i pou ed nou osi pour kapab fer nou travay pli byen. An Out, pou annan en lot formasyon spesifikman lo responsabilite dan por. Sa pou target bann dimoun ki servi por. En lot koup i selebre zot 50 an laniverser maryaz. Msye e Madanm Missa ti marye an 1969. Zot ti renouvle zot ve resaman dan en seremoni relizyez kot legliz Saint Antoine Anse Etoile. Marie-Thérèse ek Edmond Missa i ankor enn fwa renouvle ve zot maryaz ki zot ti fer 50 an pase. Sa koup i annan trwa zanfan, de fiy ek en garson. Pandan benediksyon zot maryaz, pret laparwas ti dir ki sa koup i enn ki egzanpler pour lezot. Et votre geste d'aujourd'hui de remercier Dieu et de renouveler votre engagement sur la vie commune est vraiment apprécié et en même temps est un modèle pour tous ceux qui sont mariés à l'église. Apre lanmes, sa koup ti swazir pour pas letan parmi zot fanmir e zanmi dan en pti selebrasyon kot Harbour Café Espace. Marie-Thérèse ek Edmond Missa i orizinalman de zabitan La Digue, me ki pe viv Mahé tou dernyerman. Zot ti de ansenyan par profesyon. Msye Missa ti osi en maren. Sa ti enn son gran pasyon. Msye ek Madanm Missa i rakonte ki sa sekre ki'n gard zot ansanm tou sa letan. E pour sa lavi 50 an ki nou'n arive nou de Edmond ansanm, i vreman se lagras Bondye ki'n donn nou sa. Akoz san lamour, nou pa ti pou kapab ansanm. Parski vreman nou'n rankontre bokou problenm, bokou difikilte, parey nou dir, lanmer mont, lanmer desann, me sa in kit nou touzour ansanm. Fodre ou annan perseverans. Fodre pa, ou konnen mwan letan mon'n zwe lanmizik, pandan 28 an mon'n zwe lanmizik, be zanmen mon'n deza servi drog. Pourtan lanmizik nou ti pran en pti drink, me ki mon pou konsey sa bann manrmay konmela, ki konmela, pour zot kapab ariv sa laz ki mon'n arive, e pour reste ansanm ek ou madanm marye. Fodre zot met sa bann zafer drog kote, konsantre dan zot travay, e konsantre si zot annan en girlfriend, keep focus lo ou girlfriend, lo ou lavenir, e la ou ava ariv 50 an maryaz parey mwan. Konmsi forseman dir lanmour in toultan la ant zot de. Parey mon dir, annan bann ups and downs, bann pti dispit isi laba, akoz msye i al lo lanmer, mwan mon reste la, se mwan mon toultan for ek mon granmanman, but still, i annan sa lanmour, granpapa i call, i dir, i byen marye, i pe vini La Digue, tel ler, nou pou zwenn li lasose. And sa relasyon in toultan sa bond ant nou trwa osi, and bann lezot manrmay, zot bann zanfan osi, in toultan strong the bond. Mon grandi ek zot, so basically zot parey mon manman ek mon papa. And mostly mon granmanman as grandma, in mostly la toultan pour mon edikasyon, fer siyal, mon toultan la, in devoue pour mwan. And mon granpapa, grandpa, li in la pour siport mwan osi dan letan dir. And I'm really thankful. 50 an maryaz, i pa fasil. There's lots of ups and downs, selman zot in kapab fer li. Marie-Thérèse ek Edmond Missa i swete ki zot ava selebre bokou plis lannen maryaz ansanm e kontinyen vin enn sa bann koup egzanpler pour lasosyete. Nou retourn lo en size lokal. Biro Attorney Zeneral in eksplik bann diferan sitiasyon kan ki en referendum i devret fer. Sa i dan en prozedlwa ki'n ganny pibliye dan Gazet Ofisyel le 28 Zen e ki pe propoz plizyer lamannman serten lartik dan Konstitisyon. Se Vis Prezidan ki pou prezant sa prozedlwa devan Lasanble Nasyonal byento. Attorney Zeneral Frank Ali in dir ki sa prozedlwa i fer en distenksyon ant en referendum konstitisyonnel e enn ordiner. Sa prozedlwa ki i pe fer, se ki i fer en distenksyon ant en referendum konstitisyonnel, en constitutional referendum, e en referendum ordiner. Rezon pour sa, se akoz i annan, anba Konstitisyon, i annan serten sirkonstans kot en referendum i obligatwar. Prensipalman, kot i annan okenn, si i annan okenn propozisyon pour modifye serten parti Konstitisyon, la, en referendum i obligatwar. Dan en ka, par egzanp, si i annan en propozisyon pour modifye sapit 1, ki koz lo Larepiblik, sapit 3, ki Lashart bann drwa fondamantal, lartik 91 ki koz lo modifikasyon Konstitisyon li menm li, lartik 110 ki koz lo disolisyon Lasanble Nasyonal par Prezidan Larepiblik, e lartik 111 ki koz lo disolisyon Lasanble Nasyonal par Lasanble Nasyonal. E si an ka i annan okenn propozisyon pour modifye sa bann seksyon, parti, sapit Konstitisyon ki mon fek site, la, en referendum i obligatwar. Me kwa ki nou konstate, se ki nou Konstitisyon i met en referendum avan en proze de lwa. Setadir, si i annan en proze, si i annan en propozisyon pour modifye okenn sa bann provizyon Konstitisyon, then sa propozisyon i pou bezwen premyerman ganny met devan elektora par en referendum, e se si elektora i aprouv sa propozisyon ki en proze de lwa prezan i kapab ganny met devan Lasanble Nasyonal, oubyen i konmans son parkour devan Lasanble Nasyonal pour li, pour sa proze de lwa ganny swa aprouve oubyen ganny rezete. Dapre Elections Act, se Prezidan Larepiblik ki kapab refer en size devan avek Komisyon Elektoral pour en referendum kapab ganny fer. Baze lo la, sa proze de lwa i pe fer provizyon pour bann mwayen. Bann mwayen kot Prezidan i kapab resevwar en propozisyon, pour li kapab refer sa propozisyon, prezant sa propozisyon avek Komisyon Elektoral pour en referendum kapab ganny fer. Sa i esansyelman, spesifikman plito, an relasyon avek en constitutional issue. E ler nou koz en constitutional issue, mon pe koz lo bann modifikasyon sa bann provizyon Konstitisyon. Bon, sa Bill pe propoz trwa mwayen. Enn, se Prezidan li menm li, konman sef Legzekitif, ki kapab met devan lektora en propozisyon pour modifye sa bann provizyon Konstitisyon. Dezyenm, se Lasanble Nasyonal, parski tre souvan, Lasanble Nasyonal i pas bann mosyon, i adopte bann mosyon, me sa bann mosyon petet pa ganny given effect to. OK? Alor, la, kot Lasanble Nasyonal avek en vot pa mwens ki de tyer tou bann manm Lasanble Nasyonal, si zot adopte en mosyon pour, lo en propozisyon pour modifye sa bann provizyon, nenport ki dan sa bann provizyon Konstitisyon, la, Prezidan i kapab refer sa propozisyon, plito, i a refer sa propozisyon a Komisyon Elektoral. Me sa proze de lwa i ofer en lot mwayen, petet bokou pli radikal, kot lektora li menm li, si zot organiz en petisyon e zot prezant sa petisyon avek Prezidan Larepiblik, e Prezidan Larepiblik, li, i pou refer sa size oubyen sa propozisyon avek Komisyon Elektoral pour en referendum. Bon, dan en ka kot i annan en propozisyon konstitisyonnel, savedir pour modifye sapit 1, sapit 3, lartik 91, lartik 110 oubyen lartik 111 Konstitisyon, Prezidan, e par nenport ki sa trwa mwayen, Prezidan i pou oblize refer sa propozisyon a Komisyon Elektoral pour en referendum ganny fer. E petet sa i sa vid oubyen sa gap ki nou santi nou pe sey konble atraver sa referendum bill. Bill pe donn en pe plis pouvwar lepep ki vote, e pe donn en pe plis pouvwar Prezidan osi, me ou a dir i pe redwir en pe pouvwar lezislatif Lasanble Nasyonal. Petet ki ou lopinyon profesyonnel lo la? Non, lezislatif pa ganny redwir son pouvwar lo la. Lezislatif i touzour annan pouvwar. Sa Bill pa pe redwir pouvwar lezislatif. I pe kontrer ranforsi en pti pe pouvwar lezislatif, pouvwar Lasanble Nasyonal, pouvwar Lasanble Nasyonal an relasyon avek bann mosyon. Me lezislatif, son pouvwar, Lasanble Nasyonal, son pouvwar lezislatif, i dan Konstitisyon. E i pa retir sa pouvwar at all. Sel keksoz ki petet i pe esey fer, i ofer pour fer, se met en pe serten, oubyen donn lokazyon elektora, ler i neseser oubyen oporten, pour li kapab desid lo serten size oubyen propozisyon ki annan bann lenportans nasyonal. Sa prozedlwa i al en pe pli devan. I fer provizyon, oubyen i ofer en referendum lo nenport ki size oubyen propozisyon oubyen mezir ki annan gran lenportans nasyonal. Me la ankor, Prezidan i kapab fer li lo son prop desizyon. Lasanble Nasyonal i kapab par en vot, par en vot pa mwens ki de tyer Lasanble Nasyonal, lo en mosyon ki ganny prezante devan Lasanble Nasyonal, oubyen par elektora, parey mon dir, si zot organiz zot e zot petisyonn Prezidan Larepiblik. E la, si Prezidan Larepiblik, ler i resevwar swa sa petisyon, swa sa mosyon, oubyen lo son desizyon, i santi pour dir, enn, sa size, oubyen sa propozisyon, oubyen sa mezir, i enn ki annan gran lenportans nasyonal, e de, i war ki neseser e oporten pour li refer sa size oubyen sa propozisyon avek Komisyon Elektoral pour fer en referendum, la, en referendum i a ganny fer lo sa size oubyen sa propozisyon. Me sa zafer size Assomption, lo ki mannyer i tonbe li? I pou tou depan. I pou tou depan, se Prezidan la, bon, la Prezidan ki pou deside si sa i en issue ki of national importance ou pa. Me i pou en ordinary issue. If ever it is an issue, it will be an ordinary issue, not a constitutional issue. I pa pou obligatwar pour fer en referendum lo la, akoz i pa pe modifye sa bann provizyon. Me Assomption, ou bezwen kler lo ki ou pe dir par Assomption. Akoz out there, i annan en size ki dir ou koumsa Sesel pe pran Assomption, pe donn Lenn. But the question is, eski Sesel pe donn Lenn Assomption? Non. Assomption is not Indian territory. Assomption will never be Indian territory. Assomption will remain Seychelles territory. Whether, e Prezidan in dir ou, si nou pou pran legzanp Assomption ozordi, Prezidan in dir ou koumsa, son lide se fer en fasilite militer lo Assomption pour Coast Guard. And this is what sa ki lanbasader Endyen, High Commission Endyen i dir, "We will assist you if need be." I kapab ki Lenn i pare pour ed Sesel pour li fer en fasilite militer pour li lo Assomption. But it doesn't mean that zis parey ki gouvernman i anvi fer en fasilite militer Grand Police oubyen wherever, konpran? I annan osi en sitiasyon dan Konstitisyon, pli spesifikman dan paragraf 4 lartik 110, ki donn Prezidan pouvwar pour li disoud Lasanble Nasyonal kot en mezir ki gouvernman i met devan Lasanble Nasyonal i ganny rezete, setadir Lasanble Nasyonal pa vot an faver sa mezir, e Prezidan i met sa mezir devan elektora pour en desizyon par en referendum, e ankor Lasanble Nasyonal i rezet sa mezir oubyen sa propozisyon. Sa i dan lartik 110 Konstitisyon. Dapre Konstitisyon, par egzanp, ou pou bezwen 60 poursan lakantite voter, OK, pour en size kapab ganny, oubyen propozisyon kapab ganny aprouvasyon elektora dan en referendum. So nou'n kit sa, akoz Konstitisyon i prevwar pour sa, me pour en size konstitisyonnel, me ler i en size ordiner, la i pour 60 poursan oubyen mwens, savedir kapab 50 poursan ou plis, me Prezidan ki a deside si i pou fer desann sa. Alor la, sa poursantaz. So la, Prezidan pou pibliy en regilasyon lo sa size. I osi fer provizyon ki en dezyenm referendum pa ganny fer toudswit, savedir annan en dele 36 mwan ant sa dernyen referendum lo sa size e okenn nouvo referendum si an ka i annan lepep oubyen Prezidan oubyen Lasanble Nasyonal i pe propoz fer en dezyenm referendum lo en size spesifik e ki'n deza ganny deside par en referendum anteryer. Bon, sa lalwa i fer provizyon ki i annan bann sirkonstans kot en referendum pa ganny fer dan bann sirkonstans, par egzanp, pandan en leta dirzans, pandan en eleksyon prezidansyel oubyen Lasanble Nasyonal, e osi kan Lasanble Nasyonal in ganny dizourd. So, en referendum pa ganny fer lo sa. Me i annan osi bann sirkonstans kot, oubyen bann issue plito, bann propozisyon, oubyen bann size ki zot pa pou ganny determinen par en referendum. Me sa bann size pa pou ganny determinen par en referendum, senpleman bann ordinary referendum. Savedir, elektora pa pou kapab petisyonn Prezidan lo en ordinary issue, oubyen Prezidan pa pou kapab refer en ordinary issue a en referendum, ouswa menm Lasanble Nasyonal pa pou kapab refer en ordinary issue devan Lasanble, devan Prezidan pour en referendum. E la nou'n list en pe, par egzanp, anba lartik 90, i annan bann, sa ki nou apel bann money bill, savedir kot i annan en sarz lo consolidated fund. So sa i pa pou kapab fer en referendum lo la. Disolisyon Lasanble Nasyonal, pour retir Prezidan, Vis Prezidan, oubyen okenn lezot minis, oubyen okenn lezot dimoun ki ganny apwente a okenn lofis anba Konstitisyon, bann trete, bann lagreman, bann konvansyon enternasyonal, okenn keksoz ki pou konpromiz lord piblik oubyen defans oubyen sekirite Sesel, oubyen okenn keksoz ki pou contravene oubyen infringe Konstitisyon. Annou revwar bann pwen prensipal sa bilten avan kite. En group peser Glacis in zwenn ansanm e kree zot prop lasosyasyon avek bi regroupe e defann lentere bann peser sa distrik. Swivan en vizit ki zot in fer Port Glaud e Grand Anse Mahé, Konsey Rezyon Was pe demann lotorite konsernen pour adres sa sitiasyon linondasyon lo bann laferm Port Glaud. Iran in anonse ki i pa pou respekte ankor serten parti sa lagreman ki enpoz restriksyon lo son progranm nikleer. E vwala, se la ki nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.